Nikho pha, sun pha, chule jan pha. Hiche hi ni nunung lam toh kisamkai, vannoi nitin hamsetna soh jing ho kitahlangna channel ahi. Nang dia apatna ahile subscribe in lang, notification bell click in, maban a vannoi hamsetna thusoh eipao a ihin ngai jing theina diu, chule Bible thutep aguilhunsa ho jong ihin muchen thei diu ahi. Achaichan ana ven, Pathen in eimapui jing tauhen. Hiche hi October 10, 2024, Subulussalam, Indonesia gam a thilsoh ahi. Go kijom a ajoh jeh in, Leisuraya vadung alih in, Subulussalam, Dollatan Sub-District a kho thum chu Thursday nikho chun twi in ana chup e. Tambah lagi, bertambah lagi. Ya, naik lagi. Ya Allah, itu ada hanyut, guys. Ada hanyut mamak-mamak, guys. Itu ada yang hanyut, guys, mamak-mamak. Guys, ini situasi di Kecamatan Sutan Daulat. Hiche hi October 10, 2024 nia Mecca, Saudi Arabia gam a thilsoh ahi. Amun vutvai hui in hatah in apolot jouvin, go hatah le kolphe huipi gin in Mecca mun lah ajulha in, twilen nasatah asoh in, twilong ho in khopi lamjing ho achup e. اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم. Hiche hi October 10 to 11, 2024 nia Florida gam USA thilsoh ahi. Hurricane Milton in Hillsborough le Sarasota counties mun ana tongkha e. flooded. We're gonna move over to Christian Academy Church. All right, man. There's your shoes, man. Hiche hi October 12, 2024 na Andalusia, Spain gam a thilsoh ahi. Andalusia lhum lama go hah joh jeh in mun 50 tobang twi alen in, chule thing alhuhsah e. Ahasuhkhahna mun ho lah chu Cadiz le Huelva ana hi. Hiche mun lah a lamjing street twi in achup chule manchah poimo ho asuhset mu thei in aume. Ahí había una rata, cucaracha subiéndose por ahí. Hiche hi October 11, 2024 nia Central Loire Valley, France a thilsoh ahi. Central Loire Valley mun lah a chu chimpei crack jeh in twilen nasatah ana lhun khum in, gopi hah joh jeh le hui hattah in manchah infrastructure le lou lhona mun lah suse in mihem tamtah akichondoh sah in. Hiche hi October 11, 2024 nia United Arab Emirates, UAE gam a thilsoh ahi. Go hah joh jeh in gamsung phabep ging jing a aum ding dinmun phondoh in ana um e. Lampi twi in alon khum jeh in gari ho oltah in ache un chule molsang hoa kon twi along lha in ahi. اليوم الجمعة الموافق 11 أكتوبر. Hiche hi October 11, 2024 nia Karaikudi, India gam a thilsoh ahi. Karaikudi mun a go hah joh lhah pen 154 mm ana ju lha e. Go hah joh jeh in Karaikudi kimvel mun nem lah ho chu twi in along lut e. Gotwi insunga alon lut jeh in miho in in adalha thei poi. October 11, 2004 nia Sao Paulo, Brazil gam a thilsoh ahi. Koipi hatah Sao Paulo mun lah ana julha e. Hiche mun a dia huipi hatpen 107.6 kilometer per hour le go ana ju in ahi. Mi sagi thi in akisei e, alhompen a 1.6 million mihem hon meiva amu tapou ahi. Chão, água caída, vaso arrastado. Em frente a um restaurante aqui na Vila Assunção, olha só. Hiche hi October 11, 2024 nia Central Loire Valley, France a thilsoh ahi. Central Loire Valley mun lah a chu chimpei crack jeh in tuilen nasatah ana lhun khum e. Gopi hajuh jeh le hui hattah in manchah infrastructure le lou lhona mun lah suse in mihem tamtah akichondoh sah e. Hiche hi October 12, 2024, Villa de Leyva, Colombia gam a thilsoh ahi. Huipi le gopi hattah in alhum, alhompen a mi 12 atongkha in, chujongle hiche agam miho kailhang mun lah a hatongkha in ahi. Hiche hi October 8 to 13, 2024 nia Kedah, Malaysia gam a thilsoh ahi. Malaysia gam chu athahbeh in tuilen in ana chup khum kit e. October 13 nikho chan geijin mun dang aphatdom vangin Baileng mun a tuilen akhoh cheh cheh jeh in akichondoh mihing atam cheh cheh e. Tuilen athuh san dan chu 0.5 meter le 1.5 meter kal a ahi. Chujongle mun phabep go ajuh jeh in tuilong chu ahat e. Tak apa yang itu anda dengan masuk. Hiche hi October 12, 2024, Bursa, Turkey gam a thilsoh ahi. Go hattah le gil in Bursa munpi a ana lha in, lampi kipeltouna ahung ngaisah in, chule miho in metro kingahna mun ho a acholsah e.